أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين، وخصوصا إلى روح الإمام الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا جدنا الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البدوي وشيخنا محمد حسين القصباني، وإلى أبينا زين الدين بن محمد البدوي وجميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، فأعطني محبتك ومعرفتك. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، فأعطني محبتك ومعرفتك. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، فأعطني محبتك ومعرفتك. يا هو يا الله، يا هو يا الله، يا هو يا الله، والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج، يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. كل بيت أنت ساكنه ليس محتاجا، ليس محتاجا، ليس محتاجا إلى السرج. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الحسن والدرج ومريضا أنت عائده. قد أتاه الله، قد أتاه الله، قد أتاه الله بالفرج. يا رسول الله سلام عليك. يا رفيع الشأن، يا رفيع الشأن، يا رفيع الشأن والدرج. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على طلعة ذات جمال ونسوة الوصال وطلعة الحق هوية إنسان الأزل في نشر من لم يزل من أقمت به نواسط الفرق إلى طرق الحق. فصل اللهم به منه فيه عليه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. أما بعد. قال رحمه الله. Jadi mun urang batakun apa kitabnya jar, ngarannya Asraruddin. Nah, itu. Segala rahasia-rahasia agama kita tadi, agama Islam. Nah, isinya urusan ma'rifat, nah itu tadi. Mulai mubtadi, mutawasit sampai muntaha. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula dengan menyebut nama Allah yang memiliki sifat kasih dan sayang. Alhamdulillahilladzi zayyana quluba ahbabihi bizinati dinihi. Segala puji bagi Allah yang telah menghiasi akan segala hati para kekasihnya, yaitu arif billah, dengan perhiasan pada agamanya. Wa nawwara qulubahum rahmatan lahum binuril iman bimahdi fadlihi wa karamih. Dan telah Ia terangi akan hati mereka semua yang para kekasih Allah, para arif billah itu, yang mana dengan rahmatnya Ia terangi bagi mereka dengan cahaya iman, dengan semata-mata fadl, karunia-Nya dan kedermawanannya. Nah, jadi semunyaan ni urang hanyar bejalan supaya jangan ada riya, ujub, sum'ah, takabur itu, inya memandang semunyaan itu kurnia, karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawwahum bi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa alaihi salatu wassalam wa alaihim ajma'in. Dan Allah menguatkan akan mereka itu dengan penghulu kita Nabi besar Muhammad, nang mana kasudahannya segala ma'rifat itu terarah, menjurus kita menuju kepada Habibuna Muhammad serta keluarganya, sahabatnya, atasnya salawat dan salam dan mereka senantiasa sekalian. Wa ba'du, adapun kemudian daripada itu, fa hadhihi risalatun mukhtasaratun wa sammaituha asraruddin li ahlil yaqin. Kemudian daripada itu, setelah itu, maka bermula inilah risalah ringkas. Kita apa ringkas tu, rangkuman lah. Nah, rangkuman. Yang aku beri nama ini risalah rahasia segala agama bagi urang nang memiliki keyakinan ma'rifat kepada Allah. Wa as'alullah ayantafi'a biha kullu talibin yauma ba'tsil makhluqin. Dan aku meminta akan Allah agar Ia memberikan manfaat dengannya akan setiap yang mencari, menuntut ilmu akhirat atau ilmu marifat ini pada hari dibangkitkan seluruh makhluk. Innahu qaribun mujibu da'watid da'in. Sesungguhnya Dia Allah sangat dekat. Nah, berarti mun sangat dekat tuh kada ngalih mencari, nya nang ngalih mencari ini jauh. Nah, iya lo kok. Dia dekat, sangat dekat memperkenankan doa orang nang meminta. I'lamu ayyuhal ikhwan, katahuilah ilmu wahai saudara-saudaraku seiman di sini. As'adakumullah wa iyyana, semoga Allah memberikan kalian dan kita semua kebahagiaan, keberuntungan. Wah, nang membacakan pulang guru bauntung ha pulang. Nya ngaran kampung tuh pang guru Jalan Bauntung. Guru Bauntung aja digalari urang. Bahwasanya wajib fardu ain atas segala mukallaf, baik laki-laki dan perempuan itu, mengenal atau mengetahui ia akan asal agama itu dan furu' cabang-cabangnya. Jadi kan definisi wajib fardu menurut fikih syariat, bila digawi, napa jar? Bapahala kaya itulah. Kada berdosa. Nah, itu tuh mulai SD tahu jua semunyaan itu. Artinya fardu tuh wajib, jangan ditinggalakan bahasa kita. Sebelum ada kewajiban yang lain, maka lebih dahulu wajib kita mengetahui asal agama. Napa asal bahasa kita? Awaluddin lah. Nah, dasar pondasinya. Jaka urang beulah rumah bangunan itu musti asal usul itu napa tadi? Pondasinya asas. Nah, bedahulu. Yang mana terhimpun ia di dalam hadis Nabi. Nah, tentang ketika malaikat Jibril menyerupa menjadi seorang pemuda nang sangat rupawan, artinya maandak lintuhut kaytu lah kisahnya lah. Nah, anu, di hadapan lintuhut Nabi, maandak pulang tangannya di atas paha Nabi, lalu ujarnya, "Wahai Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, akhbirni anil iman, akhbirni anil Islam, akhbirni anil ihsan." Ya lah. Nah, wahai Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, sampaiakan apa arti iman, apa arti Islam. Di sini nang dibahas sidin arti Islam tadi. Nah, kan mun kita pakai logika tuh, maka malaikat tuh dari cahaya jar. Dari nur kisahnya ya kalo. Kanapa bisa jadi laki-laki menyerupa, menyamar, mehirip sahabat nang kaya Dihyah Al-Kalbi tadi? Kira-kira tuh lamun Jibril aja kawa menjelma, kawa menyamar. Kira-kira nang kan daripada nur kalo tadi. Kira-kira nurnya nang maulah Jibril tu pang kira-kira kawa kada jua? Alahan lagi, dintu tah. Supaya membuka anu kita nih. Maka ketika bertanya, "Akhbirni anil Islam," sampaikan akan ulun arti Islam itu. Maka Nabi kita menjawab, "Al-Islamu an tasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Nah, kan mun bahari wa anna aja langsung. Asyhadu wa anna Muhammad Rasulullah. Wahini kan bertambah wa asyhadu, wa asyhadu ya kalo nya waw atop sudah. Wa tuqimas shalah wa tu'tiz zakah wa tasuma Ramadan wa tuhajjal bait man istata'a ilaihi sabila. Nah, sudah hadisnya masyhur. Bermula Islam itu bahwa engkau ketahui, engkau saksikan. Nah, ini nih. Syahida yasyhadu syahadatan, fahuwa syahidun wa dzaka masyhudun. Engkau menyaksikan. Kikira mun menyaksikan tu nampak kah, kabur kah? Hah? Ujar bahasa kita melintang ja. Nampak. Nah. Menyaksikan. Nah. Bahwasanya la ilaha illallah. Kan kaya itu nang bahasa Arabnya nih. Pokoknya engkau saksiakan la ilaha illallah. Malihat la ilaha illallah. Nah, mun pian melihat la ilaha illallah tuh kikira melihat aja tulisannya. Ya kalau iyalah, oh, misalnya kita baulah kaligrafi Arab, nukar atau baulah ya kalau. Oh, la ilaha illallah, ya melihat aku jar. Nah, itu kan tulisannya nang kita lihat. Yalah. Nah, tapi di dalam makna tadi menyaksikan tidak ada Tuhan itu melainkan hanya Allah, makna umum. Dan menyaksikan Nabi Muhammad Rasul Allah. Jadi dua kisahnya di sini nih. Menyaksikan Allah, menyaksikan Muhammad. Nang nyata dulu menyaksikan tulisannya dahulu tadi. Nang kalihatan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, melihat tulisannya diulah kaligrafi. Nah, Nabi Adam pulang. Hanyar nang tikas pinggulu kisahnya penyawaan ya kalau melihat tihang aras, melihat lawang-lawang surga. Samunyaan batulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, melihat tulisannya. Bujur aja lah kikira tuh. Melihat tulisannya, rakam atau rasam, huruf sama aja tuh. Tapi kira-kira lamunnya kita dalami pulang bahasa di sini, menyaksikan tidak ada nang ampunya semunyaan wujud ini melainkan hanya Allah. Dan menyaksikan hanya Muhammad Rasulullah. Berarti ini disuruh kita melihat, menyaksiakan lawan Allah, menyaksiakan lawan Nabi Muhammad. Wah, nang kaya itu kada sanggup aku jar. Aku hidup di abad 14 berapa nih? 46 kah, 4 berapa nih? 47 lah, tahun baru ini berapa nih? Hah? Nah, 46 jar. Iya lah jar. Kada kawa aku mah, nabinya wapat lah sudah jar. Jadi nang menyaksiakan nang kaya apa nih? Maka ujar dalam kaidah, apabila kita itu bapadah menyaksiakan, tapi kada kenal lawan nang disaksiakan, atawa malahan bapadah menyaksiakan, tapi kada ada nang disaksiakan, maka itu bahasa Arab ngarannya syahadatuz zur, syahadat palsu. Nah, itu. Ya kalau pian bapadah aku menyaksiakan jar, anu Ka'bah tuh ada di Mekah. Kaya apa pian tulak aja balum lagi papariannya. Ya lah, kada kawa diasi leh. Nah, ini sebuting. Jadi rukun Islam itu nang pertama syahadat. Nah, jadi mun dirunut ke bahasa tadi, syahadat, sumbahyang atau sholat bahasa kita ya kalau Arab pada pang sumbahyang leh. Itu bahasa Sangsakerta. Nah, sembahyang widi yang wasa. Sang Hyang Widi Wasa ya, itu bahasa Sangsakerta karena Hindu waktu itu pertama masuk. Kita masih anu ya kalau. Nah, tapi itu agama Sobiin di Quran. Sebenarnya agama monoteisme tauhid jua. Nah, cuma mbah imbah sudah taturun-taturun bahasanya diterjemahkan lalu diubahnya Mahadewa, Dewa Mendewa. Nah, tacampur anu sudah ajaran pagan. Nah, padahal semuanya agama itu asalnya monoteisme, agama tauhid. Tuhan tu asa tadi. Jadi apa, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Jadi kita sekolah syahadat nih kada lulus lagi sekalinya. Iih. Karena hanya dilajari, didoktrin dari lagi halus, artinya basaksi bahwasanya kadada Tuhan selain Allah aja dan Nabi Muhammad pesuruh, pesuruh ha pulang. Ini mana anu nih bahari kala. Iih. Tapi mun bahasa wahini kada relevan lagi dah. Anu bahasanya masih kasar. Nah, kurang anu, akhlaknya kurang halus. Karena bahasa susuruhan atau pesuruh tuh bahasa wahini jaka urang begawi itu napa tuh? Upes boy kah? Upes boy, upes girl. Nah, pesuruh pang. Jaka utusan Allah tabagus jua ya kalau, atawa kakasih Allah tabungas jua. Adam aja pangkatnya napa jar? Sofiullah lah. Nah, Sofiullah. Nah, artinya anu pilihan Allah nih. Khalifatullah ya kalau, Mbah itu Nabi Nuh, Najiyullah, ya lah, nang diselamatkan Allah. Mbah itu Ibrahim Khalilullah, nang disayangi Allah. Oh, bagus kalo tuh. Musa Kalimullah, nang apa nih? Nang berdialog, bisa bepander lawan Tuhan. Hanyar Isa pulang Ruhullah. Wah, ruhnya Allah, tinggi banar Isa nang ini. Imbah taka orang Islam memaknai Muhammad pasuruh Allah, ya Allah randahnya. Cucuk aja bubuhannya bilang kada takjimnya lagi lawan Nabi, model dianggapnya pesuruh aja tuh jar beliau tuh jar. Alahan pada kopral lagi ya kalo. Padahal dalam ilmu bahasa, rasala yarsul risalah, fahuwa mursil, ay wa dzaka mursal, itu maknanya ballaga yuballighu tablighan, fahuwa muballighun, urang nang manyampaiakan. Tahalus bahasa Inggris, pian jua pian buka translate. Apa arti rasul tu? The messenger of God, jarnya. Nah, nang manyampaiakan pesan Tuhan. Ham tu bagus maknanya. Bataka Banjar, pasuruh jar, ya Allah. Sadang diperbaharui ini nang penterjemah-penterjemah nih. Tatinggal anu sudah, expired. Supan kita, supan. Nabi nang lain, Ruhullah, Kalimullah. Bah, kita pasuruh lah, bah. Jakanya kakasih Allah, nah kan tanyaman didangar. Maginnya mun wujud Allah, maginnya ya pulang ya kalo. Cuma bukahan pang kada pahamnya. Tuh nang sudah nang kelas kakap tok. Nah, itu tak. Maka mafhum yang diambil paham dari hadis ini bahwasanya asal agama itu adalah ma'rifatullah. Dan bermula ma'rifatullah itu hakikat bagi hati, di dalam hati tiada dapat dizohirkan ia melainkan dengan diikrarkan dengan apa nih? Lisan. Jadi sumpah. Oh, ya kalo aku bersumpah kadada lagi nang ada selain Tuhanku aja. Ya kalo tah. Nang kulihat hanya Allah, nang kurasa hanya Allah, nang kudangar hanya Allah, nang baujud hanya Allah. Selain Allah kada baujud, kosong atau adam. Nah, berarti tu ampih melihat tulisan tadi. Nah, kena pin ditating-tating tulisan Allah tu nah. Huruf Arab sabuting, huruf Latin sabuting, andak ai di tawing di kamar tuh. Lah, alif lam lam ha, Allahu. Nah, ini adalah tulisan Allah, ngaran Tuhanku. Tapi bukan Tuhanku, tapi hanya nama tulisan. Yalah, ini nang kisahnya mulai sekolah SD. Ya kalo, itu Latin pulang. Napa tuh? A L L A H, Allah. Nah, makanya buhan sebelah Allahnya menyambat, kada salahnya. Karena ejaan Latin. Allah, ya. Mun di Hulu Sungai Allah tuh kada manang. Allah pang ja. Nah. Cuma Arab lalu Allahu diambil dari asal ilah. Al-ilah. Itu pun lamun kita ke bahasa, ini versi bahasa lah. Urang Arab menyambat tadi Allah. Urang Suryani Ibrani menyambat El. Urang Inggris menyambat God. Ya kalo? Urang Hindu menyambat Sang Hyang Widi Wasa. Nah, napa lagi Sang Hyang Manon. Nah, nang maha tahu kisahnya. Ada lagi napa tuh? Sang Hyang Sukma Swara. Mau Sang Hyang Sukma. Makoli pulang tuh. Viral gitu. Taka Indonesia Tuhan. Yalah. Jadi nang manyambat pencipta alam semesta ne Tuhan bahasa kita. Nah, mun arwah kai pian loco sidin, cuma tapi bujur. Unda jar sidin kada makai Tuhan tu, karena jar sidin kadada di Quran Tuhan tu. Nang ada Allah jar sidin. Dan Allah tu jadi ibadah, jadi syariat jar sidin. Mun Tuhan cuba ikam jar sidin, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Bawa tawaf jar sidin. Tuhan, Tuhan, bingung urang Arab jar sidin. Napa dibaca nitu wiridnya jar. Nah, tu kai ya kalo. Jadi bujur jua mun sidin tuh. Allah tu Allah aja sih. Jadi lalu bahasa wahini nama isim ma'rifah lil matlubi atau lil maqsud, atau bahasa lain ismun kabir, ismun takbir, atau isim jalalah. Nama kebesaran puji tadi. Ngaran pangkat, ngaran predikat, ngaran jabatan. Contoh, nang manguasai sa-Palangkaan apa ngarannya? Gubernur kah? Itu kan anu leh. Wali kota leh. Nah, itu kan wali kota tu ngaran apa tu? Musti ada kada urangnya. Nah, sama tu Allah tu. Mun bicara nama, 99. Kalau bunyi hadis, sesungguhnya Allah Ta'ala tu mempunyai nama, nah, 3000, artinya 3000. 3000 ngaran nama. 1000 khusus para nabi dan rasul, tidak ada yang lain mengetahui. 1000-nya lagi khusus para malaikat aja yang mengetahui. Berapa sudah? 2000 lah. 1000-nya terbahagi empat kitab. 300 di Jabur, 300 di Taurat, 300 di Quran, 300 ada, 300 di Jabur, 300 di Taurat, 300 di Injil. Berapa dah? Berarti berapa lagi kira sisanya tuh? Nah, di Quran jar Nabi mi'atan illa wahidan atau illa wahidah, 100 kurang satu. Lalu orang maknai, oh, 99 ya. Karena memaknai bahasa tadi 100 kurang satu. Tapi lah membaca hadis itu secara lengkap kayak tadi, berarti tetap 100 ngaran Tuhan itu. Nang manakah nang ka-100 itu? Tunggu setelah pesan berikut ini. Iklan dulu lewat kisahnya. Maka rami nang urang pina gawian mambunguli, manyuing-nyuing tu, rami banar tu nang kisah nitu tu. Kena kam ja, aku padahakan nang ngaran ka-100 tu, siapakan kambing putih dahulu jar. Kambing bujang ha pulang dicarinya. Maharnya sekian, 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 bah itu pa, itu modus nitu. Itu lain guru tu dukun itu. Nah, itu dukun berkodek guru. Nah. Iya am, mah 100.000 sakalinya. Lalu mau kam. Nah. Jadi lamun mahitung dari Allah, Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Muhaimin, Aziz, Jabbar, Mutakabbir, Khalik, Bari, Musawwir, sampai As-Sabur, yalah. Berapa jadinya? 99. Tapi lamun mahitung mulai hu, nah, ya Rasulullah, nang mana nang jar pian nang 100 kurang satu tu di Quran ada? Baca jar Nabi ayatnya, huwallahul ladzi la ilaha illa hu. Yalah. Tiada Tuhan selain hu. Nah, lalu diterjemahkan kan dialah. Nah, dia. Huwa tu dia. Jadi huwa tu isim domir, isim mufrad, ismul a'zam. Nama. Isi seluruh nama itu Allah sampai As-Sabur domirnya huwa. Nah, isim mufrad nama nang satu. Ismul a'zam nama nang paling agung. Kanapa paling agung? Sabab lamun mahitung mulai hu, ya hu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berapa jadinya? 100. Lalu hu tu pulang ke mana bukahnya? Huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu. Nah, tu cari itu. Tempat untung makanan kena pacah ini tu. Tegang bubuhannya ya kalau ini kada usah tegang, santai aja kita. Tiup angin. Nah, maka jadilah furu cabang agama itu Islam tiadalah dengan sidik, melain, ini bahwasanya Islam itu lima perkara. Maka di sidin pertama syahadat syariat. Nah, hanya aja mendengar nah. Ya kalau kedua syahadat thariqat, ketiga syahadat hakikat. Bilanya kenal di sini ketiganya ini baru dinamakan makrifat. Maka syahadat syariat itu telah masyhur ia pada ahlinya, yaitu maklum bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, tadi Muhammad utusan Allah. Nah, pasuruh itu kasar tuh. Nah, Rasul Allah. Dan ini kananakan pun bisa sampai tuha. Berapa kali huban sudah, nah itu aja arti sahadat. Maklum pada syariat. Nah. Dan sahadat tarekat itu yakin ia dengan perkara yang diperbuat oleh segala makhluk itu terbit daripada perbuatan Allah Ta'ala jua. Nah, ini masuk ke tarekatnya. Nah, ada nang ke syariat tadi hanya mengucapkan dengan lidah dan hanya melihat tulisannya. Balum lagi urangnya, balum, tulisannya aja hanyar. Nah, itu. Naik ke level tarekat, nang disaksikan adalah af'alnya Allah, yaitu perbuatan Allah. Syarat soh syahadat ini tiada lagi i'tirad atau menentang, mengeritik gitulah akan segala perbuatan makhluk. Maka jikalau membunuh oleh seorang makhluk akan dikau, niscaya karena engkau melihat itu pekerjaan Allah, tiada engkau membalas akan dia, karena engkau melihat nang kuasa, nang bisa membunuh akan dikau itu hanya Allah Ta'ala, bukan yang lain. Nah, jadi mun kita kuat memandang nang bisa membunuh aku ni Allah Ta'ala aja, nang bisa memati aku ni Allah Ta'ala aja, maka kada nang kawanya membunuh kita. Itu maksud syahadat tarekat, memandang gawian Allah. Nah, itu kan bertingkat-tingkat tadi. Ada syariat tadi, maucap dengan lidah, menyaksikan ciptaannya, ya kalo, menyaksikan ciptaan atau tulisan. Ada tarekat menyaksikan perbuatan Allah, gawian Allah. Nah, mana aja gawian Allah Ta'ala tu, jar? Han pulang nih utak betakun, akal. Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail. Dibaca wirid rancak lah. Nah, engkau memasukakan siang kepada malam dan menyingsingakan malam kepada siang dan menimbulakan matahari di timur, tenggelam di barat, meniupakan angin, maulah hujan panas. Tu nang di alam tuh, nang di diri pang, nang maulah mangantuk, nang maulah kada mangantuk, nang manggarakakan, mandiamakan, nang mandudukakan, nang napa, mamanderakan, nang mamakani, nang maminumi. Tu kira-kira jauh ka parak tuh, af'alnya tuh. Taparak sudah tuh. Parak santuk sudah nih tuh. Ya, nah. Dan adapun syahadat hakikat, dengan iktibar engkau memandang hapus, mahwun, nanti hapus tuh bisa kita lah, terhapus, hilang, sirna sakalian wujud alam semesta termasuk dirimu, sekali-kali tidak memiliki wujud dan diri itu, melainkan hanya hak Ta'ala jua. Arti hak ni bahasa kita aja nang nyaman. Misalnya tuh rumah tuh ampun Haji Usai misal, berarti hak Haji Usai. Nah, tanah hak kai, ya Allah, rumah hak kai, berarti kai itu ampunnya. Nah, lamun wujud ni hak Allah, pendengar, penglihat, pencium, pengrasa, pengeraba, hak Allah, berarti ampun siapa tuh? Nah, kenapa jadi seorang nang bakako? Nah, nang bagawi urang, nah, kan diulangi sedikit nih. Nah, ampun pahumaan urang, nang mahumai urang, nang mulai batanam manaradak urang sampai mahumai urang jua. Timbul seorang datang minta upah. Paham lah, iktibarnya tuh. Nang kisah nang minta pahala nih, behimat. Cucuk lah kira-kira. Nah, bah, iya am ja, ada kajian sasat ini ja kada minta pahala lagi jar. Itu salah paham tuh. Gagal pahamnya, gagal paham. Ada. Maka syarat soh syahadat ini, tiada yang kau pandang di dirimu dan segala makhluk nang bawujud ini, pada pihak limpah wujud Hak Ta'ala akan mereka itu hingga dapat kau lihat akan Allah Ta'ala dengan mata kepalamu. Nah, bahwasanya mulai bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, utak, sumsum, ruh dan tubuh itu hak Allah Ta'ala, bukan hak engkau. Maka di sinilah kadudukan wujuduka dzambun kabir, ya kah? Merasa wujudmu itu ada atau memiliki engkau itu adalah dosa, yaitu hijab, disebut syirkun khafiyun. Nah, ini. Ini kan bicara syahadat tingkat apa tadi? Hakikat. Nah, makanya nih buhan PAUD kada kawa nya memaham ke sini. Kada kawa. Nah, ini kena anu, ada kena syair-syair ketuhanan. Mulai Datu Sanggul, apa lagi? Abdul Hamid Abulung, Abdul Syukur, nang di mana tuh? Barikin lah. Nah, itu tuh syair-syair ketuhanan tuh. Urang bahari maislamakan ini banyak lewat kesenian. Dakwah kesenian. Jadi urang bahari maislamakan nang kafir, wahini mangkafirakan nang Islam. Nah, itu. Ih, terbalik handut. Balik handut sekalinya. Kembali kepada bahasan syahadat tadi, dalam bahasa syahida yashhadu syahadah. Fi'il madi, fi'il mudhari, isim masdar. Menyaksikan itu dengan mata kepala iya jua, dengan mata hati iya jua. Bahwasanya nang bersifat ketuhanan seperti yang hidup, yang mendengar, yang melihat, nang bisa berkata, nang kuasa, nang tahu, itu hanya Allah. Kembali ke sifat tujuh lah, ma'ani tadi. Nah, kembali ke sifat tujuh. Nah, itu anu. Buhan sapupu ulun dah. Nah, kembali ke sifat tujuh. Artinya, di dalam ilmu pelajaran syahadat tauhid ini, nah, kita menyaksikan, nah, menyaksikan bahwasanya nang memiliki sifat katuhanan bukan kita. Nang mana aja sifat katuhanan tu, jar? Nah, misalnya kan tadi kita belajar di sifat 20. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini dasar nih jaka SD ini sekolah. Ada nang ada nih lapasan sekolah semuanya. Lulus nggak lapasan kah? Ih, bahasa lapasan pang lah. Ih. Nah, ih. La ilaha illallah, la qadira, la qadirun illallah. Tidak ada yang memiliki sifat kudrat, kuasa itu, melainkan hanya Allah. Maka sayugianya bagi hamba itu, jangan ia merasa memiliki kuasa, karena jika inya merasa inya nang memiliki kuasa, maka disebut marabuti sifat ketuhanan. Di sinilah timbul ubudiyah kehambaan. Allahumma inni dhaifun. Wahai Tuhanku, sasungguhnya aku ini lemah, kada bisi daya upaya. Angkau sakalinya nang kudrat. Kada usah nang kana stroke. Napa nang kada kawa bagarak sebelah tu, napa tuh? Asam urat aja dulu lah. Asam urat aja, ya Allah. Sumbahyang kuciak-kuciak, kada kawa batasahud, kada kawa balipat batis. Nah, buting. Apalagi nang kada kawa bergerak sebelah tuh. Jar urang kita kipa lah. Nah, kada kawa bergerak. Nah, berarti ini menandakan aku hamba. Jadi tujuan urang mangaji tauhid ma'rifat supaya nilai kehambaannya bebobot sahih di sisi Allah. Contoh Fir'aun, urang nang kada pernah garing. Timbul uluhiyah, sifat ketuhanan. Akulah Tuhan kalian nang maha tinggi, ujar Fir'aun. Karena nang memakani kalian semunyaan di kota Mesir ini Aku bujur jua pang leh. Secara lahirnya kan Fir'aun tuh nang memakani semesiran jadi raja. Cumanya dilojong Tuhan, kada pernah garing. Nah, jadi bila kita ada nang garing, bagus. Jangan disambat, "Bah, belum sampai lagi ilmunya tuh, jar. Masih garingnya." Nah, tuh bubuhan Fir'aun itu. Justru garing itu jar Nabi maangkat dosa, apa nih, menabus dosa kita, maangkat derajat dan menimbulakan sifat kehambaan. Jadi garing itu diantaranya mendidik supaya kita bujur-bujur jadi hamba Allah Ta'ala. Nah, bila kada pernah garing jadi Tuhan itu, Tuhan Fir'aun. Nah, itu. Lalu ingat teh, oh, nah itu para aulia rancak menyambat la qudrata li makhlukin. Sasungguhnya makhluk ini kada beisi kuasa, hanya Allah jua. Nah, di sini lalu hamba tadi mau apa nih? Mau merendah, mau sujud. Nah, jadi bila ada nang kada mau sumbahyang, kada mau sujud tuh jadi Tuhan tuh. Ini balum kana asam urat lagi, balum. Baheraan balum lagi. Garing balum. Jadi jakawan pas garing pina lamah, baheraan seminggu kaya. Napa mang pian, jar? Maka semalam anu jar pina nahap pakaian, jar. Tuhan tuh kada bagagaringan. Tuh Tuhan bungul aja ini hamba, jar. Sadar aja sekali sidin. Allah. Nah, itulah. Mbah itu iradah. La ilaha illallah la murida illallah. Tidak ada yang memiliki sifat kehendak melainkan hanya Allah. Nah, di sini kedudukan hamba itu kada wajibil wujud, tapi jaizil mumkinil wujud. Hamba ini mungkin aja bisa bakahandak, berencana, belum tentu kabul. Ya kada? Isuk jar pasti turun. Sekalinya bihingusan batukan, dapatnya hujan-hujan panas. Nah, makanya di Quran, "Fala taqulanna li syai'in inni fa'ilun zalika ghada illa ayyasha Allah." Jangan sekali-kali engkau berkata, "Pasti isuk aku gawi." Nah, tapi sebut olehmu, "Insya Allah." Dengan izin Allah, ulun pasti datang bila kadada halangan. Itu bahasa kita. Nah, tapi lamun bahasa Banjar, budas kada datang. Ya kawan nih nah, isuk menuju hari Abah. Siap, insya Allah aja. Wah, yakin ini anu kawan datang. Cungul-cungul ada hidungnya. Nah, itu namanya insya Allah Banjar. Nah, artinya kada datang cuma baalasan dengan kalimat insya Allah. Padahal insya Allah itu harus dengan niat nang tulus. Karena tuh memakai ngaran Tuhan dibawa. Artinya serius. Nah, insya Allah tuh artinya lamun kadada halangan dengan izin Allah pasti tadi datang. Itu pang, mun ke Banjar, insya Allah aja, insyaallah tadi pangnya. Nah, tah. Lalu bahasa kita rancak, manusia hanya bisa barancana, Tuhan jua nang manantuakan. Nah, itu. Jadi dengan la ilaha illallah tadi, syahadat itu timbul kehambaan. Jadi mbah taraki tanajul, nah itu. Makanya Nabi gitu kalau mbah mi'raj, napa pulang kisahnya? Bagana di langit ketujuh kah sidin? Nah, turun. Makanya nang pina nang katitinggian tuh rancak itu lama tak turun. Nah, itu. Lawas sidin kada handak turun. Karamian di atas. Apa tadi? La qadirun, la muridun, la alimun atau la alima. Aku menyaksikan tidak ada nang alim, nang ampun ilmu pengetahuan, melainkan hanya Allah. Di situ timbul kehambaan, ya Allah, ulun bungul. Nah, ini jar guru bahari, tuntutlah ilmu sampai bungul. Jadi urang nang hanya mendengar, "Bah, kajian apa nitu, jar? Tuh sasat guru nitu." Urang ja mengaji tuh supaya betitel, supaya pintar. Nah, maka kada nyaman pian mendengar titel, titel ini, titil bahasa Banjar. Nah, titil lah. Sakalinya, oh, bujur guru bahari. Tuntutlah nyawa nang ilmu tuh sampai bungul. Artinya, seapa aja pintarnya manusia, pasti bungul jua akhirannya. Unda bahari jar sidin lah, dites anu paman unda Guru Seman Mulia ya kalo. Baguru nih. Nang, bacakan rofa, apa arti rofa, nosop, khafat, jazam, nahu nih. Bah itu arti fi'il, arti fa'il, ya kalo samunyaan, isim isim, hukum hukum, i'rab i'rab, dapat guru samunyaan. Wah, jar Guru Seman alim banar nyawa nang ngajar. Terakhir jar Guru Seman, jumlah bulu hidung nyawa berapa? Nah. Gong jar abah guru bahari. Nah, gong jar sidin. Nah, itu nang ai kita nang kaya apa aja pintarnya, alimnya, tatap bungul jua jar sidin. Makanya ada kata-kata wallahu a'lam bissawab. Tuhan jua nang tahu dengan nang benar, nang maha tahu. Nah, itu. Ini bila hanyar belajar marasa tahu, lalu manyasatakan urang, manyalahakan urang aja. Nah, ini nang urang hanyar anu nih. Hanyar apa jar urang, nang kaya urang belajar kuntau tuh, hanyar apa tuh, nang kuda-kuda tarus tuh. Oh, kambang kah? Kambang satu, kambang dua. Wah, manyalahakan urang aja tuh, bila pina pengkor badiri. Wudu bila pina pengkor tasalah manyalahakan urang, sumbahyang bila kada fasih manyalahakan urang. Nah, kan akhirnya berarti ilmu pengetahuan itu manimbulakan ujub, takabur. Ini kejadian ini di kampung. Rupanya imamnya lambat, anu beliau ka apa, ka langgar. Nah, maju ai amang nang sidin lain urang pondok sidin. Urang pondok pesantren lain, urang nang fasih belajar Quran lain. Di sini ayu ngaran aku nang dituhakan sidin panuhanya kan, nah, maju ai. Babaya handak batakbir datang nang kisah alim tadi. Menarik ka bahu nang tuha tadi. Nah, isuknya pulang dilihatnya masih haja ada nang jadi imam, mundur bulik kada hakun turun ka langgar. Nah, ini contoh nih. Contoh kada memakai la ilaha illallah, nang alim nang tahu tuh hanya Allah. Ada kalo kisah nang profesor nih, saking pintar banar, sakalinya kana penyakit apa nang Alzheimer apa tuh? Alzheimer kah? Harus pian nang kitab selama hari itu kada ingat lagi sidin. Nah, mun kita kana stroke aja kan, ya sudah error dah. Datang kuitan pinandu lah. Mintuha tu, kada tahu, kada tarus. Tanang bini, wong kaya ane tapih ni pang ja. Pinandu ja. Tenang sesetrokan aja gitu ya, kalau setengah setrok nih. Pinandu aja. Hilang memori. Nah, bisa itu. Jadi kita ini tujuan belajar tauhid ini bujur-bujur menegakkan kehambaan tadi. Sebab sifat ketuhanan itu kita kada beisian. Nang alim hanya Allah. Malaikat tuh bunyi nang, kan hebat malaikat nih. Jumlah berapa jumlah urang nang meninggal dalam sehari tahu. Jumlah urang nang lahir tahu. Jumlah berapa titik hujan tahu, berapa jumlah daun dalam sehari gugur tahu. Berapa tumbuhan nang tumbuh, berapa jumlah manusia, jumlah binatang, tumbuhan, jumlah jin, tahu semuanya. Ada nang kada tahu jar malaikat. Bila urang baca salawat tu kada kawa mahitung lagi aku jar, kababanyakan anu rahmat Allah Ta'ala tu kada kawa mahitungi. Ham kalah lawan salawat sakalinya. Nah, kalah lawan salawat. La alima illallah, kudrat, iradat, ilmu. Tiga sudah. La ilaha illallah, la hayya illallah, tidak ada yang bersifat hidup atau yang maha hidup melainkan hanya Allah. Nah, di sini diajarkan kita di dalam tauhid bahwasanya yang bersifat hidup itu hanya Allah. Selain Allah cuma majaz. Apa majaz tuh? Bayang-bayang bisa, pinjaman titipan bisa, ilusi iya jua, fatamorgana iya jua. Seakan-akan kita nang hidup. Padahal takuni hanang mun kita nih merasa kita nang hidup. Ikam tuh hidup marga napas, ya. Ikam hidup marga ruh atau jiwa, ya. Nang kaya apa nyawa, ruh tuh? Kawa lah menjawab? Ruh tuh nang kaya apa bendanya? Ikungannya nang kaya apa? Bulat kah? Lunjung kah? Segi empat? Segitiga. Apa lagi? Gagatas kah? Hirang kah? Putih kah? Habang? Gong semunyaan. Oh, jadi bahari tahun 70 berapa penelitian riset, anu, seorang profesor handak meneliti urang nang ruh tu nang kaya apa, handak dipelemnya, di-scan-nya, dibuatnya lah di tabung kaca. Nang urang hangak-hangak nang meninggal tuh. Buatnya sakalinya pecah tabung tadi. Tuh pian cari aja di internet ada tuh. Dan nang profesornya mati. Kenapa jar dilihat laporan risetnya, sidin handak mengetahui nang kaya apa bentuk potongan ruh itu. Mati sekalinya. Nah, itulah ujar para sufi di hadis Nabi, "Mutu qabla an tamutu." Matilah, matikan dirimu sebelum kamu mati. Nah, jadi di sini pas di dalam tauhid, bahwasanya nang hidup itu hanya Allah. Berarti kita napa tuh lalawanan hayat? "Innaka mayyitun wa innahum." Nah, engkau mayit dan mereka nang ada semua adalah mayit. Jadi di sini diajarkan bahwasanya urang nang mengata menyaksikan la ilaha illallah tadi, tidak ada nang sebenarnya hidup melainkan hanya Allah. Selain Allah adalah kan lalawanannya. Lalawanan wujud adam. Lalawanan apa tadi? Lalawanan kudrat lah, anu, kada bedaya. Lalawanan anu, kudrat lamah ya kalo. Lawan iradat kada bisa napa-napa. Lalawanan ilmu jahil ya kalo. Bungul bisa gitu tuh deh. Mbah itu lalawanan hidup napa? Nah, jadi dalam tauhid, hayat itu hanya Allah. Kita ini cuma mazhar dalam bahasa. Napa mazhar bahasa kita lah? Perwujudan, manifestasi kenyataan aja. Nah, seakan-akan kita nang hidup, padahal hidup itu sifat Allah, bukan sifat kita. Makanya hayat itu termasuk gaib, batin, atau abstrak tadi. Nah, itu. Ini nang syahadat nang pertama tadi, syahadat hakikat tadi, syahadat syariat tadi sudah maklum, basaksi, maakui Tuhan itu Allah, Nabi Muhammad tadi Rasul, nintu kalo. Tapi kada melihat jua urang lain, kada pinandu, cuma sebatas ucapan, iqrarun bil lisan. Nah, ini sudah masuk. Adakah tarekat tadi memandang af'al Allah ya kalo? Nang bisa berbuat hanya Allah. Nang ketiga komplit, nang ketujuhnya tadi. Tidak ada nang alim tadi kecuali, tidak ada nang hidup kecuali Allah. Berarti apa lagi? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tidak ada yang mendengar kecuali hanya Allah. Wah, aku mendengar jua jar. Balum lagi tuh. Ada kena wayahnya nang bangang, hungang kada mendangar. Nah, katitinggian panas demamnya kalo, hungang am, mambangang-bangangnya kada mendangar. Tu Tuhan nak manampaiakan bahwa kita kada beisi sifat sama, samiun. Marun samiun ya kalo, yang mendangar. Oh, jadi pendangarku ni sifat Allah, milik Allah, hak Allah. Nah, itu. Basar pulang, la ilaha illallah, la basirun, la basira illallah. Tidak ada yang bersifat memiliki lihat, penglihat itu, melainkan hanya Allah. Maka sawigianya kita jangan merasa kita nang beisi sifat lihat. Karena lamun kita merasa melihat, kita marabuti sifat ketuhanan. Nah, ya Pak, pian, seram kalo kisahnya nih, hanya sebuting syahadat aja. Dalam sumbahyang lagi kena. Allah jua sekalinya nang ampun sifat lihat. Berarti aku buta bin picak. Nah. Nang terakhir, dang lo, sama, basar, kalam lah. La mutakallima illallah. Tidak ada yang bersifat berbicara itu melainkan hanya Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Buktinya tadi Allah berfirman, Musa bersabda. Artinya Musa tuh sebagai iktibar aja. Secara bahasa Nabi Musa berdialog lawan Tuhan. Padahal seluruh nabi berdialog, ya kalo. Seluruh malaikat kaya Jibril, Mikail dikhitab dapat berbicara jua, mendangar. Kanapa jadi Musa nang dibunyiakan kalimullah? Itu maitibar aja. Wa kallamallah Musa taklima. Allah nang bapirman, nang berkata, Musa nang bapender. Jadi johirnya Musa nang bapender, padahal Allah. Sama Nabi kita, johirnya Nabi Muhammad nang bapender, ujar Quran, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Tidaklah Muhammad itu bisa berkata-kata, melainkan wahyu nang disampaikan Allah, nang disampaikannya. Nah, sama ya, anu, muradifnya aja, persamaannya aja, sinonimnya aja tah. Artinya kada bisa jua menyampaikan kada nang hidup tadi. Nah, jadi tujuan urang belajar syahadat hakikat ini manimbulakan ubudiyah, manapiakan katuhanan kepada dirinya supaya jangan menjadi Fir'aun. Nah, Fir tu bahasa Arab lari, Aun tu tulung Allah. Jadi urang nang kada baharap tulungnya Allah Ta'ala, itu tu Fir'aun. Nah, itu dalam bahasa lugat, bahasa Arab. Jadi bahari di Danau Panggang tu leh ada ngarannya Kai Rahmat bahari. Jar guru bahari Kai Wali ja. Iih. Jadi pas baelang tu ada urang rupanya batakun lawan sidin. Kai ja. Iih. Ulun ni nah handak banar pian ja mengenal Tuhan ni nah. Mengenal Allah Ta'ala nih. Iih. Nang kaya apa gerang ja. Beuh, jar sidin sambil tawa sidin. Ikam jar sidin handak mengenal Allah Ta'ala tu bamatian jar sidin. Makin takutan nang anu tadi. Nang batakun tadi. Makanya ja bamatian lah. Musti mati sidin, kada mau nang hidup tadua jar sidin. Bingung mikirakannya, tatawa kai tadi. Jadi jar kai, ikam sudahlah belajar sifat 20 jar sidin. Kaya itu banar sidin. Nah, jadi jar sidin nang kaya ini nah, tuh ai jar sidin aku mengisahkan. Jadi aku memadahkan bamatian itu karena bila mengenal Allah tu nang hidup, maka selain Allah binasa, mati. Nah, maulah ikam hidup, Tuhan hidup tadua jagau jar sidin. Angkau mati, Tuhan nang hidup. Maka jar sidin urang nang handak mengenal Allah itu ada lima. Nah, disingkat nih. Napa tadi? Anu, tuli, picak, bisu, bungul, mati jar sidin. Tatawa ulun bahari tu mendangar, bujur jar ulun tu sahih itu. Kita ambil bungul aja dahulu. Nah, bodoh nih. Nah, alim tadi siapa tadi? Pas kalo. Bila urang mengenal nih, ui Allah jua nang pintar. Aku bungul. Berarti mun kita dihina urang, disambati urang bungul, pian manggap lah. Ambil hati lah pian lah. Mun pian ambil hati, pian jadi Tuhan. Ikam menyambat unda bungul, nyawa tambuk ja melawan nih sakalinya. Berarti kada sifat nang bailmu kita ngarannya. Urang nang mengaji tu, bungul nyawa tambuk asli benaran tu. Unda nih dua kali bungul, tiga kali bungul, dasar asli sabungul-bungulnya tu. Jumlah bulu hidungnya kada tahu dah tu. Nah, isuk kaya apa nih, isuk kada tahu jua tu, nah itu. Itu bodoh kita nih, bodoh tadi. Nang alim hanya Allah, nang pintar hanya Allah. Ini tabalik pada teori syariat. Bukan berarti kita memaham nih, kada usah ikam menyekolah anak ja. Sebab nang alim tu Tuhan, nah ini salah aplikasi pulang nih. Gagal paham. Urang nih ranahnya nih bicara apa tadi? Hakikat. Artinya kan dalam ilmu ketuhanan, kada layak kita sebagai makhluk hamba nih menyaingi pagustian, kaya itu maksudnya. Ada kena nang keluar sini nang pina larut kena. Unda jembah mendangar pengajian unda kai malam tadi jar. Unda suruh anak unda ampihan sekolah berataan jar. Tuhan jua nang pintar jar. Nah, nih anu nih, anu tamakan apa nang lagi viral ini apa tuh? Kacubung nih tuh. Ini mudah ilmu ini pin mudah bilanya disalahartikan tuh lalu gagal paham. Nang kaya syahadat tuh. Nah, tuh kan nang syahadat nang kedua tuh, asyhadu anna Muhammad tuh membenarakan asal diri kita nih Nur Muhammad itu ja. Cuma bilanya gagal paham, bah, kajian di anu tuh, anu jar, jadi nabi nang ke-26 pian jar. Oh, lalu, wah, isuk kalau orang fatwa moe aja, sasahat ya, tahu, perlu tuh pendatangi moe beliau tuh. Itu orang nang kada menyimak ajaran ini bab apa dahulu. Nah, itu. Nah, itu. Bungul di sidin, picak, buta lah picak tuh lah. Nah, apa tadi? Tuli, bisu, mati. Nah, jadi sidin artinya nang pintar itu hanya Allah, nang alim itu hanya Allah, nang melihat hanya Allah, nang mendengar hanya Allah, nang bisa berkata hanya Allah. Apa terakhir? Nang hidup hanya Allah. Ini adalah ilmu tauhid atau ma'rifatullah tingkat mubtadi, pemula, supaya kita jangan marabuti sifat ketuhanan. Itulah arti daripada la ilaha illallah. Jadi bila itu maruahakan nang ananiyah-ananiyah, keakuan-keakuan nang selama ini kita terdinding, terhijab dengan batang tubuh kita tadi. Tapi bila melihat gambar batang tubuh kita itu mim ha mim dal pulang nih, paksa berdiri nah, mana spidol. Ih, nampat lalu nah sambil membujurakan batis. Ih. Ini kita dipindah ke sini nyaman nah. Ih. Nah, ini guru bahari mengisahkan mim ha mim dal nang aja sidin. Kalau huruf nang kita rancak melihat di dinding, di tawing nang kayak ini aja kalau nah. Nah. Yalah. Kalau khat Usmani napa tak? Yalah. Dibagusakan pulang nah. Nah. Nah, ya kah? Muha pulang. Kada paham jua ulah bulak balik nah. Nah, handak kada paham tambahi bigi matanya pulang. Nah. Wah, mun sama kada paham nih, ya Allah, ya Karim aja lagi sudah. Ih. Jadi asyhadu adalah tadi kita itu syahadat tauhid tadi maingatakan masalah ruh jiwa kita tadi. Bahwasanya yang hidup, nang mendengar, nang berkata, nang bisa, nang tahu dan sebagainya itu hanya nang hidup, yaitu Allah. Itu arti asyhadu, berarti diriku kada bisi napa-napa. Itu arti asyhadu alla ilaha illallah. Nah, mun kada bisi napa-napa tu bahasa Arab pakir. Apa pakir? Mun miskin tu artinya, mun miskin tu bisi gawian tapi kada mayu. Mun pakir tu kada bisi napa-napa lalu, gawian kadada, penghasilan kadada. Mim ha, mim dal. Mim itu bulat gambarnya kepala manusia, yalah. Bahu, tangan gambarnya ha, parut, pusat hurufnya mim, pinggang, kaki hurufnya dal. Berarti bacaannya napa tu? Muhammad. Muha pulang nah. Ujar Nabi, apabila kamu memukul seseorang, jangan di mukanya. Iza qatala ahadukum, apa jar? Fajtanibil wajha, jauhi area apa nih? Makanya orang Islam tuh bila perang kada boleh menumbak ka muha urang, kada boleh. Ka awak aja, karena menghormati muha. Karena di muha itu ada namaku, jar Nabi. Nah, itu bila kita melempang kada boleh. Oh, ada ngaran Rasulullah, kada mau urang. Nang itu nang kada pinandu banar inya. Inya sudah pinandu, oh, iih lah, jar. Mim mata tuh, ulun sengaja bulat itu supaya melihat benar. Supaya pinandu banar ya. Mim mata, ha hidung nah, mimnya apa nih? Mulut, dalnya dagu. Nah, jadi asyhadu Allah itu menyaksiakan bukti Allah itu hidup, kita beruh tadi. Nah, kenyataan perwujudan bukti. Jadi kita ini bukti adanya Allah, kayak itu dia sudah. Kada mun kita Allah, kena salah pulang, menahani kantut ja. Ayo nang bakaulah Ta'ala suruh menahani kantut. Kada kawa, tuh gagal paham pulang kita. Nah, sabuku yang itu bubuhannya leh. Bagaring Allah Ta'alanya kuciak-kuciak kam. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Napa di dalam maulid, maulid di anu, maulid nang dibaca tadi napa? Maulid Al-Ahzab. Wa biwajhi Adama laha hadzan nur idz kharrat malaikatul muhaimini sujada. Ketika Allah menjadikan Adam komplit batang tubuhnya, kapalanya mim, itu di kitab Ka'bul Ahbar lah. Lawan Matali'ul Masarat. Nah, itu jadi urang bapandir tu ada kitabnya semunyaan. Kada nang mahayatau tuh, ada. Matali'ul Masarat, Sarah Dalail, lawan apa tadi? Ka'bul Ahbar. Ketika Allah menjadikan Adam, Allah menciptakan bentuk kapala Nabi Adam itu mim, bahu tangannya ha, parut pusatnya mim, batisnya dal, maka Allah perintahkan sujud kepada seluruh makhluk-makhluk waktu itu, bangsa jin dan bangsa malaikat, ya lah. Nah, abah segala jin tu ngarannya Azazil. Inya karena beibadat berapa ratus ribu tahun, naik pangkat, ampih kopral jadi apa? Wah, jenderal jua, nah, bintang tujuh kada gampangan, limpuar bintangnya. Ujar Tuhan, "Hai malaikat kah jin kah, sujuti Adam." Fasajadu, sujud semunyaan. Illa iblis, kecuali iblis. Nah, bahasa secara hikayat dijadiakan iblis tu sosok nang apa, jurang antagonis kah? Nah, di dalam peran tu urang nang, nya ada nang baik kan di film tuh, ada nang balawan. Kanapa ikam iblis kada kawan sujud? Angkau menjadikan Adam daripada tanah, aku daripada api, berarti harat aku Tuhan ai. Oh, jar Allah Ta'ala, nang sombong tu aku ja nang berhak, ikam tu marabuti sifatku, selendangku ikam ambil, kaluar pada surga, jauh daripada surga. Nah, itu ya awal muasal. Dalam bahasa itibar, maka sujud seluruh malaikat kecuali iblis. Nah, artinya ketika malaikat tu melihat bahwa gambarnya tu Muhammad, nang dikandung Adam tu Nur Muhammad, sujud semunyaan. Berarti bila kita sujud jua, berarti kita, napa tu, maumpati malaikat kada? Maumpati malaikat. Kecuali iblis. Nah, jadi bila kada mau sujud, napa tu? Bah, iya am sorang pangoler banar jar. Jadi iblis lah sorang jar. Kada kaya itu. Nya tu baper banar nih tu. Ih, salah paham. Tuhan ni mamadahakan, nah, aku maulah ciptaan karya nang paling sempurna, manusia, karena gambarnya mim ha mim. Sujud teh, sujud malaikat nih, kami nya bilanya Tuhan menyuruh gawi sujud. Karena kami melihat gambarnya Muhammad. Ujar hantu, aku kada melihat. Iblis tadi, aku kada melihat gambarnya itu Muhammad, tanah liat wara. Nah, ini itibar kita di dunia ini ada nang talihat casingnya aja, kulimbitnya aja. Lalu kada mau kita takzim. Nah, itu. Jadi di sini dijadikan Tuhan dua golongan, siapa nang sujud kepada Adam, alif dal mim itu, Allah, Muhammad, atau Ahmad, Muhammad tu kodenya Adam tu, maka dia bangsa malaikat. Dan nang kada mau sujud lawan Adam itu bangsa Ajajil, iblis. Iya nang, bah, Pak, muliakan Nabi Muhammad itu kaya kita jua manusia biasa. Tu haram bamaulitan tu bid'ah. Nah, itu iblis jua ngarannya. Cuma iblis milenium. Iblisnya 2024. Tamakan kacubungnya lalu nang kaya itu iblisnya. Nah. Ih, pina viral kisah kacubung. Malihat wajah Adam pulang bacahaya, basujud pulang malaikat, "Ya Allah, sampurnanya Engkau menjadikan Adam, kada batang tubuhnya aja Kau bentuk dengan nama Muhammad, tapi mukanya, wajahnya pun dengan nama Muhammad." Makanya anggota tubuh nang paling dimuliakan adalah apa? Wajah. Nah, itu nang jadi ada sejarah baudu membasuh tu. Ada gambar nitu pang. Pantangan pulang kada boleh melempang ka muha. Kada boleh melapau ka muha karena sudah tahu gambarnya Muhammad. Nah, itu tuh. Kalau lagi mengaji ini penempelingannya masih bah, berarti balum arif billah lagi tuh. Arif balah lagi. Nah, itu tujuan kita mengaji itu supaya akhlak kita makin babagus. Di sini kedudukan sahadat nang kedua. Ini mun handak nukar pian banyak jua menjual kitab di Martapura tuh, kitab tuh. Ingat kalau ngarannya tadi. Asraruddin atau mukanya matannya Miftahul Jannah, karangan cucu Datu Kalampayan jua, Muhammad Sa'duddin itu. Mirip Datu Taniran ngarannya. Nah, itu. Nah, kalau ai kan bingung jua kitab napa nitu jar. Nah, ada jua urang bejual. Nah, satu ini ada kah? Basama ngaran leh. Nah. Lalu urang nang handak masuk Islam wajib tadi asyhadu alla ilaha illallah, bahwasanya aku kada memiliki rasa lagi, kada memiliki wujud, kada memiliki pendengar, penglihat, pengerasa, kada memiliki kudrat iradat lagi, kada memiliki hayat sama basar kalam lagi, samunyaan milik Allah. Maka di sini vertikal, taraki, si hamba zahibun ila rabbi sayahdian, jar Nabi Ibrahim, ya kalau aku akan hilang menuju Tuhanku. Jadi zahab tu kada nang pergi aja maknanya. Hijrah kepada Allah tu artinya hilang, matikan dirimu, keakuanmu tadi menuju Allah. Nah, itu. Asyhadu alla ilaha illallah. Nah, itu puncak daripada syahadat. Nang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tanajulnya, imbah taraki kalau tadi, tanajulnya, aku menyaksikan, melihat, nampak dan jelas nama Nabi Muhammad ada pada wajahku, ada pada batang tubuhku. Lalu ujar kitab ini, urang bahari menyambat, Allah ruhun Muhammad jasadun. Nah, itu kisahnya. Itu kisahnya tuh. Iktibar Allah ruh tuh, ruh tuh iktibar. Bukannya kita mamadakan ruh tuh atau batuhan ruh, kada, atau gambaran Allah tuh abstrak, laisa kamislihi tadi. Iya, ruh kita, jiwa kita itu nang di miniaturnya nih jaka di awak kita tuh, bukti Allah tuh laisa. Iya, ruh nitu. Lalu Muhammad jasadun menandakan Muhammad itu bukti tajalli kesempurnaan Allah ada kepada nama Muhammad. Lalu urang bahari di sini menyambat ilmu kesempurnaan. Lamun manusia kada bakapala, hilang mimnya, sampurna lah? Hah? Kada sampurna ngarannya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jam berapa sudah nih? Mulai tadi jam 8, kati jam 8. Jadi ngalih banar maampihi ini. Bah, ini kai gawian ini nih. Mulai tadi bukan begarak-garak jam 8 ya, Julun. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku menyaksikan ruh batang tubuhku ini dijadikan Allah daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebelum kita membahas ini ada nang tertinggal. Birrul walidain. Jar guru bahari, sebelum kita marifat kepada Allah dan Rasul, nang wajib pertama mengetahui bulu, kulit, darah, daging hak mama kita, urat, tulang, otak, sumsum hak abah kita. Maka tidak akan sampai mengenal Allah lamun kita malangkahi, napa? Uma abah di awak batang tubuh kita. Bila tahu nang ini jar sidin, maka taangkat kuitannya daripada api neraka. Karena inya nang maangkat kuitan ini nang pinandu lawan Allah Ta'ala tadi. Itu menyelamatakan kuitan kita jadinya. Jadi rugilah mengaji kisahnya. Kada rugi kuitan sampai ka kai datu bisa taangkat tuh pian. Nah, barakat anak cucunya mengandung nini sahadat tadi. Itu artinya sahadat tadi manabus daripada api neraka. Nah, itu. Taumpat kuitan nah kita baca sahadat, tabawa bulu kulit dari uma abah ya kalo. Sumbahyang tabawa kuitan. Ini jadi takuyang ini bahari ada kejadian pang. Rupanya inya ni mangaji ni kada lantak. Jadi arwah bapa tu kada kawa manambai sidin, mangiau lawan ulun. Pas guring-guring siang tu rasanya. Lihati pang sidin. Menurut ikam nih nang kaya apa nih? Napa jar ulun kisahnya, ulun kada tahu. Urang ni mulai Kapuas. Artinya bakuliling sudah panambaan nih, kada kawa manambai. Mun kaya gagilaan bapandir sorangan, mahamuk-hamuk sorangan. Ngitu jar ulun sambang lihum aja lagi antar, napa mambawa ka sini. Kada sini anu nah re, urang ni model kisahnya tu sudah jadi bawa, artinya model kadada hubungan ka situ. Mun menurutku katulahan pang, ujar arwah bapa nih. Nah, jar ulun bisa tu, ayo ai kaluar ai nih. Ada keluarganya baampat balima, anu apa nih, kalau mahamuk tu kisahnya menahan nih. Jar ulun asal muasalnya nang kaya apa? Nah, lalu bakisah nang mamarinanya nih. Inya ni imbah mangaji di manakah, timbul manampeling lawan abah. Kuitan ditempelengnya sampai tacabur ka batang. Kanapa ikam jar nang lain mahanu mahalat nih? Nang manampeling tu zat Allah Ta'ala jar, kadunda. Nah, ini nih nang mahindari nang ini nih. Jadi nang tabulik kisah bulu kulit tadi. Oh, nitu kah jar ulun ukaranya. Maka pian mandi kada aja babulan-bulan sudah, rambut kaya kimbal nitu sudah. Sasingot janggut kada taurusi, sudahnya gigi kada basikatan lagi nya. Zat Allah Ta'ala pakaian. Nah, konslet. Jadi nang kaya ini jar ulun nah, supaya anu beres, suruh bulik urang nya, nang kaya nganga aja pian, kaya urang kamakanan nang jinet jua tah. Nang kaya kana kacubung tuh nah, bapandir sorangan. Minta ampun lawan abah nang ditempeling tadi, lawan uma minta ampun, minta ampun tu dunia akhirat, minta ridho dunia akhirat. Bulikan itu pian. Kada lawas saminggu labih rasanya datangan. Kada pinandu lagi ulun nang datang nih, pina bubungas, pina barasih. Ini nang guru nang katulahan semalam. Sudah aja minta ampun nang kuitannya, datang jua nang kuitannya, aku maapi sudah, aku ampuni jar sidin ini nih. Di manakah inya mangaji jar? Anu model nang langsung lah zat Allah Ta'ala aja kisahnya. Nah, manampeling ka kuitan. Nah, ini antik nih pian nang ini, habis itu waras-waras, bagus sembahyang sebagainya, akhirnya babini pian. Itu kada datang lagi, itu kada ada habarnya lagi. Ih, mana nang kawin itu? Ih, napakah leh, banyak sudah kawin bisa kada datang lagi. Nang sabuting lagi antik lagi pian. Nah. Jadi anu di Quran tuh kan guru tuh membaca anu, dan hendaklah kau rendahkan sayapmu kepada dua orang tuamu, artinya rendah anu ya kalo batunduk tuh. Yang kita berjalan kan batunduk lawan orang tua tuh. Jangan kau hardik dan jangan kau kata cih, up. Rupanya inya memahami ayat ini nang kaya apa kah? Dipukulinya nang kuitan jua. Ini sama kisahnya, kisah memukuli kuitan nih. Nah, itu nang ulun hayaakan dah. Kalau kena ada nang konslet nang mendengaran kisah nang lain nih. Mbah mengaji udah Kai Walid ja pina mamukuli kuitan. Salam. Mukuli. Nah. Napa ikam jar? Di sidang keluarganya nih. Oh, masyarakat, anu, urang kampung mahalat, mahantam ka kuitannya, napa kisahnya? Kan artinya ulun mendangar jadi Quran tu jar. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ini model alim jua nang mamukuli kuitan ini kisahnya. Jangan kalian mangata cih lawan uma abah. Berarti ja boleh aja ulun mahantam mamukul jar. Cih aja nang kada boleh. Nah, ini sambang lihum aja musuhnya nini. Gagal memaham. Padahal ujar Quran tu pakai kias. Up cih aja kada boleh, apalagi mamukul. Jadi waktu nang dihalat urang kampung tadi, pasnya manampar kuitan nih. Ikam ni katulahan nang ini nang kuitan jar. Sakalinya nang kuitan ni anu jua malawanakan. Jangan, biar aja lapas aja jar. Tasarahnya nang bunuh aku kada apa jua jar. Ai, kanapa jar maka pian nang kaya itu? Unda bahari manampeling kuitan jua jar. Sakalinya anu same mawon bodoh ai ini sarannya. Buhan waluh basumap jua. Jadi memaham agama ini bila dangkal pasti salah aplikasi. Pasti salah aplikasi tadi. Itu pang. Sampai mana tadi? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi makna secara syariat, aku menyaksikan, tarekat nih lah. Aku menyaksikan tidak ada nang pantas kuikuti sebagai manusia uswatun hasanah kecuali hanya Nabi Muhammad. Jadi idola kita, panutan kita, nang kaya apa akhlaknya, kehidupannya, muamalahnya, nang kaya apa Nabi Muhammad berkeluarga, berdagang, berbisnis, ya Allah, berperang sampai politik nang memimpin suatu negara tuh dengan akhlak etika nang sangat tinggi tadi, akhlak terpuji. Makna pada tarekat. Nah, itu. Dan makna pada tarekat ini manimbulakan sifat sidik, amanah, tablig, fatonah. Ham inggan tarekat aja, kaya nang sahadat nih, aku menyaksikan nang kuikuti ini hanya Muhammad, nang lain kada ikut. Wah, timbul sidik, jujur, amanah kada culas, tablig menyampaiakan, fatonah bijaksana, cerdas, jenis tu bijaksana tadi. Sampai kepada syahadat nang tingkat hakikat, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku menyaksikan dengan mata kepalaku dan dengan mata hatiku, tidak ada lagi ruh dan batang tubuhku yang kulihat, hanya Nabi Muhammad di dalam rahasiaku. Ini sesuai ayat Al-Quran, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah," Al-Hujurat, atau nang rancak kita mendengar di Maulid, "Laqad ja'akum rasulum min anfusikum." Nah, mun bacaan qiraat Nabi, anfasikum. Jadi bujur aja tuh. Ada nang baca anfas, ada nang baca anfus. Kalau bahualan kena. Itu ada maknanya semuanya. Rasulullah itu lil hadir. Nah, lil hadir tadi. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullah wabarakatuh. Salam atas engkau, atas pian. Engkau, pian dalam bahasa Arab itu domirnya mukhotob lil hadir, bukan lil gaib. Di mana hadirnya Nabi kita? Ujar Nabi kita, "Ana ya'subul arwah, ana mihrabul arwah, ana abul arwah," nang masyhurnya. Akulah asal usul sekalian ruh, akulah sumber sekalian ruh tadi. Jadi urang nang menyaksikan ruhnya itu maingatakan paungnya. Napa paung bahasa kita? Bibit benihnya nang pertama kejadian itu adalah ruh Muhammad atawa Nur Muhammad. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi. Kenapa kita disuruh membaca salawat, jar Sahibil Maulid? Karena ruh kita ini ada ittisal, nah, koneksi, terhubung dengan nang abahnya, sentralnya. Nah, tuh terkoneksi bila urang bersalawat tuh. Kita ini jangannya kada terkoneksi lawan jaringan nih, kawa lah streaming, kawa lah anu, HP kada anu, kota aja kita. Nah, kada kawa jaringannya mun kada ada bujur-bujur tambus sinyalnya tadi. Nah, lihati pulang batang tubuh tadi, uma abah. Sudah kalo uma abah tadi? Uma abah naikakan kai nini waring Datu Hawa Adam alaihissalam. Datu Adam dijadikan Allah. Jadi kita ini semuanya sama, klop, sa-Hawa, sa-Adam. Adam dijadikan daripada tanah, tanah dijadikan daripada air, air dijadikan daripada api, api dijadikan daripada Adam, tanah dijadikan daripada air, air dijadikan daripada angin lah. Angin dijadikan daripada api, api dijadikan daripada Nur Muhammad. Berarti kada ruh aja nang daripada Nur Muhammad sekalinya. Batang tubuh nang kasar ini pun elemen unsurnya, anasirnya sakalinya daripada nur jua. Nurun ala nurin. Nang di dalam nur, nang di luar pun nur jua. Oh, berarti semunyaan ini artinya kasudah-sudahannya perhentian perjalanan seluruh nabi-nabi dan wali-wali mengenal Allah itu musyahadahnya kepada nur tadi. Nya ada jua nang kajian nang katinggian pian. Balum lagi nyaman masih di nur tu ja. Om, nang kaya tuha pada nur itu. Seorang nih pandudian datang. Nah. Ini ingat aja bila kisah kaminting ya ingat nih. Ini bilanya pawangnya kaminting dia menanam kaman aja tak. Tetap kaminting mun jar Guru Nawawi apa jar. Bila pawangnya rambutan jar lah. Amalnya tetap rambutan. Nah, karena dari rambutan itulah ada syahadat asyhadu anna rambutan. Nah, itu tak cuman paham tuh nang itu, paham tuh syahadat tadi. Itu kedudukan syahadat pada hakikat. Makanya nah. Ih. Adapun yang kedua, furu', setelah usul kita mengenal asal usul agama tadi, awal agama. Setelah itu kita disuruh setelah bersyahadat itu, Pak, sholat ini nang kisah nang malaikat Jibril tadi, Mbak, menyampuk napa? Iman, Islam, ihsan. Iman tu tauhid, Islam tu fikih, ihsan tu tasawuf. Nah, itu. Maka sumbahyang itu pun terbahagi tiga bahagian. Pertama, sumbahyang syariat. Kadua, sumbahyang tarekat. Katiga, sumbahyang hakikat. Apa nih, Kai, habisakan kah? Kaina aja kah? Bah, kena kada turun lagi mun habis. Tarusakan kah, Kai, aja. Nah, adapun sumbahyang syariat, yaitu maklum dengan melaksanakan syarat rukun 13, ya lah. Nah, mulai napa? Niat, berdiri betul, takbiratul ihram, napa lagi? Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, tasyahud, duduk tasyahud lah. Nah, ya kalau tuh. Nah, syahadat, tasyahud awal, tasyahud akhir, apa, sholawat, salam. Ya kalau. Nah, habis kalau sudah tuh. Nah, habis dah, Kai. Tuh, itu pada syariat. Pada syariat. Nah, pada syariat. Bahasa kita wayah ini, bila kita sekadar gugur kewajiban, aku sumbahyang asa tuntung, itu ngarannya cuma melaksanakan ritual. Nah, ritual. Nah, bahasa kita ritual tuh anu, Ustad, ritual tuh apa artinya, jar? Ini ada kawan orang ngerti nah. Bahasa kita gawian rutinitas saja. Asa tuntung sudah ai. Nah, itu ngarannya syariat, sumbahyang pada syariat. Dan sumbahyang pada tarekat, yaitu sumbahyang sholatnya itu muhasabah, menghitung akan tingkatan nafsu mana nang sudah inya capai di dalam ibadah sumbahyangnya itu. Nah, ini tarekat naik sedikit nih, SMP nih, SMP. Artinya selama aku sumbahyang nang ini, sudahlah ada peningkatan anu gawianku lawan bacaanku. Nah, misal nang kaya apa ya lah di dalam sumbahyang tuh. Nang nyaman aja nah kita. Bila urang sumbahyang tabaca kada alhamdulillahirabbil alamin. Ini sumbahyang, sumbahyang tarekat. Arti alhamdulillah tu segala puji bagi Allah. Kadada komplain, kadada kaluh kasah, jar abah guru bahari. Kadada kaluh kasah. Keluh kesah ya kalau. Urang nang duduk di sumbahyang tarekat ini pantang keluh kesah. Karena lidahnya mengucap alhamdulillah itu sebanyak 17 kali. Hitung, bujur lah. 17 kali nang fardu nih. Juhur berapa rakaat? Subuh dahulu tuh. Subuh dua, dua kali baca Fatihah. Ya kalau juhur ampat, anam dah, asar ampat, 10, maghrib tiga, 13, isya ampat, 17. Berapa nih muntung kita baca alhamdu? Tujuh, berapa? 17 kali. Balum nang sunatnya qobliyah ba'diyah tuh. Nah. Maka sayugianya orang nang apa, belajar tentang sumbahyang tarekat, janganlah ia banyak mengeluh kesah kepada Allah. Karena itu bentuk i'tirad, penentangan di dalam ibadah. Mulut tidak sesuai dengan kenyataan. Misal nih, misal, ampun maaf jangan tersinggung. Hujan tarus hari, hujan tarus. Lebah mamai itu kada lawas acil. Nah, bungul bener nih, Nek. Hujan, katia hujan, kada betaduhan. Ajin saku di kampung nih ada nang betianan kada belaki. Oh iya. Banu kada betauhid acilnya ngini. Kada ketorikot lagi sembahyangnya, ingin syariat aja. Sembahyang syariat aja sidin, tarekat kada. Lamun yang sudah belajar tadi, gawian siapa nang bisa maulah hujan panas tu? Gawian Allah. Namun gawian Allah, cucuklah kita menantang bos. Alhamdulillah hujan, payo dingsanakku nang bejualan bubur randang. Anu bubur kacang, napa lagi nang hari hujan nyaman dah. Hah? Bakso ya kalo, mie ayam, napa lagi? Soto, anu STMJ, bah STMJ sama malam ini nah. Ronde ya kalo. Payo urang bejual jas hujan, payo urang bejual payung, payo urang bejual mobil berkat hujan. Jangan kada hujan, kada bepikirnya. Bahujan bah nang kaina ku nukar aja, tampulu ada duit 100 juta. Moal nukar aja biar nang second ya kalo. Bikin nukar payung, nukar jas hujan. Alhamdulillah terus. Itu bukti kita sumbahyang. Kan kita supan lawan Tuhan. Mbah memuji mahantak pulang lah kan kaya itu, mbah memuji mencela pulang. Panas pulang hari titir kada sing hujanan, salah jua ngaran makhluk nang ini. Uma jar. Nang kayanya lucut kawan jar. Haur panas saja. Nah, kabanyakan maksiat saku di kampung nang ini jar. Urang kampung pulang disalahakannya. Mun kaya nang surang kasep nih tuh. Nah, itu salah jua aturannya. Alhamdulillah panas. Berkat panas, payo dingsanakku bejual es nyiur. Nah, payo bejual es cendol. Napa lagi? Sumangka. Ini gara-gara musim panas pin sumangka ini kada kabantahan jar. Payu tarus. Alhamdulillah payu, payung. Payu punya macam-macam. Berkat panas nitu. Nah, lawan menuai jua urang bahuma bakabun mun kadada panas liut jua inya. Nah, itu. Jadi segala perbuatan Allah itu kita wujudkan dengan sumbahyang mangucap alhamdulillah. Baik, maka Nabi kita bersabda, alhamdulillah itu bacaan penduduk surga. Nah, jadi pina handak tahu urang tu surga kada, untungnya lihati banyak bamamai kalu kasah kah, banyak bersyukur lawan Tuhan kah. Nah, itu tah malam-malam ini ampih acil bamamai sidin. Oh, bagus terus si sidin. Itu ya kalau alhamdulillah, nah itu bacaan ahli surga. Nah, berarti sampai sudah nih. Adapun sumbahyang hakikat, wallahu alam, kena betamuan pulang kita. Nah, ini, nang ini kan jua asa hibak dah kontong nang ini. Nah, ini pengumuman bulan kena karena amang kita nih, anu, Kai Walid handak tulak umrah tanggal berapa, Kai? Kada, nang pian tulak tanggal berapa? Tanggal 8, jadi dimajukan anu acara pengajian bulanan ini tanggal 3 ka 4 tadi. 3 Agustus, Sabtu malam Minggu, 3 ka 4. Nah, itu tuh selajur mbah sumbahyang maghrib, sumbahyang hajat. Nah, baca salawat. Nah, itu tuh. Maghrib sini kita. Mbah mendoakan Kai ya kalo. Kena bubuhan kita pulang tulakan jua nih. Mun payu nang Walid sidin nang berapa ratus hektar tu. Nang aja pian. Nah, itu. Ini apa nih, haul kah, arwah kah? Haul. إلى حضرة النبي الكريم سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، خصوصا إلى المرحومة حجة بينة بنت علوي، جميع أرواح والدينا ومشايخنا وسائر المسلمين والمسلمات بسر النبي وآل النبي بسر الفاتحة. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyil azim. Ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qubrihi fil qubur. Allahumma ij'alna ya maulana li alaika dzakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qadaika wa balaika wa qadarika minas sabirin, minal halali marzuqin wa anil harami ma'sumin wa fil jinani muna'amin wa anin nirani muba'adin wa ila wajhika wajhi habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbana minan nadirin mutamatti'in. Ruddan Allahumma ilaika maradan jamila, ruddan Allahumma ilaika maradan jamila, ruddan Allahumma ilaika maradan jamila, wa la taj'al Allahumma li syaitani alaina fi sa'il halat wal indal mamat wal qabla wal ba'da qaida wala sabila. Wa awsil Allahumma ala ma qara'nah min ayatil Qur'anil Karim, wa ma halalnah, wa ma sabbahna, wa ma dzakarnah, wa ma sallainah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah, nuqaddimu dzalika wa nuhdilu li habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Jami' arwahil anbiya'i wal mursalin wa arwahil awliya wal ulama wa syuhada wa siddiqina wa salihin. Jami' arwahil walidina wa masyayikhina wa muallimina wa dzawil huquqi alaina ajma'in wa khususan ila ruhi almarhumah Hajah Bainah binti Alwi. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha waj'al qabraha ya Allah raudhatan min riyadil jinan wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Jami' arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat man zairun wa man la zaira lahum. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Warhamhum rahmatan ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya ilahal alamin, ya nural alamin, ya wasi'ar rahmah, ya wasi'al maghfirah. Asbigh alaina min rahmatika wa anzil alaina min barakati wa syafaati habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.